am trafferthu, gan mai hon yw iaith pendraw'r cof. Iaith fy mabinogi, iaith sy'n rhan ohono ni. Rhai o ser amlycaf tîmau Cymru, ac yn wynebau i neges heddwch ac ewyllys da yr Urdd eleni. Un ohonyn nhw ydy Ffion Morgan, oedd yn rhan o lansiad y fideo yn Ninas Barcelona. Thema'r neges ar gyfer 2026 yw ieithoedd, ac fel peldroediwr proffesiynol, mae Ffion wedi arfer a chlywed sawl iaith. Ers i fi symud i Welsh, mae English yn fel minority language yn y tu hwnna, so mae hwnna'n cool a i fi i siarad gyda y pobl Japanese, German, Austria, mae pawb gyda stori wahanol a mae'n mor bwysig i ni i bod yn falch o ble ni'n dod a i fi rannu. Siwmai, mae pawb yn gwybod siwmai yn Weckham, a mae'n cool, mae rhaid i ni fod falch o ble ni'n byw. I aelodau ifanc yr Urdd, mae'r ymweliad hefyd wedi bod yn gyfle i ddysgu am rôl hanesyddol Clwb Pêl-droed Barcelona wrth hybu iaith a diwylliant Catalaneg, iaith leiafrifol yn Sbaen. Mae'r iaith yma fel Cymraeg a fel Catalan, mae'n darn o hanes ni. Felly mae'n bwysig iawn i ni cadw fyny ar iaith. Dwi'n meddwl fedrwn ni ddysgu mwy gan beth mae Barcelona neu. Mae'r neges heddwch eleni yn gerdd sydd bellach wedi cael ei chyfieithu i 75 o ieithoedd, gan gynnwys rhai sy'n cael ei siarad mewn rhannau o'r byd lle mae yna ryfel o hyd, enghraifft Arabeg, Hebraeg, Farsi ac Wcraneg. Cafodd y gerdd ei hysbrydoli gan ddisgyblion o Ysgol Morgan Llwyd yn Wrecsam, a'r bardd Marged Tudur yn cael ei harwain gan eu syniadau nhw. Y gobaith felly ydy bod neges eleni yn un sy'n croesi ffiniau, bod heddwch yn siarad pob iaith. Rap dros Gwenyn. Dyma ddysgu am bywyd Gwenynod ar ddiwrnod ryngwladol, lle ni'n ddathlu'r creaduriaid bach prysur yma. Yn y dosbarth ni fi fod yn plannu blodau ac ni wedi bod yn creu pwll Gwenyn. Fi dysgu bod nhw'n cael 5 llygaid a bwndrwy. Ysgo Cris diag melyn achos mae Gwenyn yn cael corff streipio. Falle bod pawb ddim yn ei hoffi nhw, ond mae Gwenyn yn bwysig iawn i'n hamgylchedd. Mae nhw'n gweithio'r blaned a nhw'n helpu ni cael bwyd a pethau. Fi'n hoffi Gwenyn. Os ti ddim yn brifo nhw, nhw ddim yn brifo ni. Os ni'n edrych ar ôl y Gwenyn, bydd y Gwenyn yn edrych ar ôl ni. Creu buzz dros Gwenyn a chodi llais dros y creaduriaid bach pwysig yma.